Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel vlog mancing sampang. Oke, jadi kali ini saya kedatangan satu paket. Ini saya beli dari toko online. Ini untuk umpan mancing. Umpan mancing ultralight. Oke, langsung aja kita buka. Ini saya belinya di toko langganan di daerah Surabaya. Bagus kayak gini. Ini adalah metal spoon, ini metal spoon. Ini beratnya 8 gram. Sengaja memang saya pesan banyak buat stok aja, karena tidak mancing sering aja. Jadi ya, ini seperti ini penampakannya. Ini sudah ada stiker hologramnya ya, stiker hologram. Jadi nggak usah stiker lagi. Oh, sudah ada matanya ini 3D. Oke, bentuknya seperti ini. Bentuknya S ya. Kenapa metal spoon? Karena saya suka pakai metal spoon. Gampang makainya ya. Cuma tinggal digulung aja, nggak usah di retrieve terlalu banyak. Dan cukup ampuh juga. Ini murah, harga satuannya ini karena saya belinya harga grosir, jadi ada potongan harga juga. Kalau harga satuan ini sekitar 11 ribuan kalau nggak salah. Jadi untuk pembelian grosir itu saya kena 8.000 ya, 8.000. Motifnya sama semua, satu motif